Buku Eli de Burma baca kalai thika ba thiyo hene borok comment khelega pong comment hamya bini basai basa se tongo hongke ba botanar sak no sigli gosioi party tati jarpor ointong thika hamka hene borok comment khelio thingno borok comment khemeni oborongnya borok comment khemeni thingno comment kheka wanchogo babaino comment kheo je comment no je reply rogo hine burui bini se kaisa ani hisabo ke rong bai ke rong buri rong kha kaijagya sini sala burui jotono sikala sikili tongphuje nijini best friend jarpor hine party tati tongo khai mano siga buri rok sotni salaibo buri rok nung jokhon sala kaijakha hangkai nini aro friend kerikha buri rok ni friend bai ke kerikha nung sala kaijakha hangkai nini sala no nini friend nini joto kisu nini sala ni joma nini bakara jok bakara porongla nini wai woi obatai rok no nini friend ongsio ninara extra friend kerikha buri rok ni direct ang sairo no buri rok no kokha bose buri rok ani koksamani noksa je phong oi manano main nongkha sikli tong bokai je nini friend extra friend nung jodi kaijakha hangkai ninara extra friend tongalak nini salano nini friend nini salan jomano nini friend ke nini joma to tongnai no tongnai oba haise ke salani bo thingno oba haino sarok ni bo hingke bo basak kaisa je tongo nogo sala bo ganang bini ar bo fereno thang bini nung jodi sanani nungnani je kunu hingkai nung nini basa tongo sala tongo nung nini basa sala bai nung muni kelekhe nung nogo tong diba obosai bele nini main friend gorja boko nijini basa sala lakhai sala basa angkai basa se sobse nung basa bujia na se nung yakare kalai nini borok friend bong tongthok sathok thango ke obahai borok deraya sobo dera naiba nung ai phojodi nogo tongmani hingkai bukhuk nung to thui thanga matai diang khatai diang obo saimia nung jodi nogo tongmani hingkai nung obahai ke thiamu aya deba nung nogo tong hangkai nini basa bai nini sala kajo joto tongo main nongha tabok nini basa masa jodi tongo hangkai nini todi tong pore obon tang saimia borok je comment khelemini obon sang sago nini basa jodi tongo nung nini basa bai chakai nung oi thui jai tong hangkai nogo nung obahai ki accident oi thina nangkhamung obono angkai sanamusugo buri rok kaijai pekhei nini ara extra friend hinai tongthok chathok no tanai di jodi so kaijake paibo buri rok ba sala rok jotoni salibang buri rok masago kaijake paibo nini ara extra friend pong iphone patik satik tama dj pj hina ajodong hangkai oborokni oburini nukhung ar jibono nukhung ongalak bo hai buri hingke nukhung kasaboi tai janani naya direct kok hingkai buri kaisa borokni je comment ni reply rok phong obo kaisa ang sano nung tam buji comment reply rakha bini buji mani nung je comment khenai bini buji mani bo comment kheka thikno bono bini bakar jok bakara isakai tono thikno isakai tono bono sakangono kisimi se sagai naikhana saibo bono ongya owen bai bono yakarai roiton kha direct kokse bono yakarai si roitono je phoi tong sitong bo gam kurung tong hoi payo hinise bono yakarai si roitono ichake yakarai si roitono bono sagai hini kono ongya bo sini kongno khabo khanai ya hije basaibo bono yakarai si marojak nung je ongno musu ongsidi obo haiki bijikha araise isakai tono oboya bini sala ganang sala kaijak jak basa masa ganang botobo bini siklini bakha kagya kho abon baisi bini best friend teren party sati hin ointongo bo horkasar aijok bota patik satik jarpor ani fereni thana nangkhaba tong diba bonogo bas bini basa bai tong hangke bo aba haike dera lahamong main nongkha abono buri rong nang masana musu kintu ang bini video na khaina musu ya onek jaga go ba onek channel ang nungkha comment reply ro laifong comment khelepong hamya aba hai hini ang nunguse ang tabok video kisisa makhayo jodi video khaimani sesuya tongkhai ba koksamani sesuya tongkhai kisama brodiano ba nakadi hingke sakhaiba like comment share khaidi
hambai esun paithago ar kaisa kok chini takhuk tholindra tripura Hyderabad thamani lama train saka thuiyo nog nungoi makhana obo tini nogo sokoijak mia no sokoika tini hingke bono sokjaknai nuk chwrairokbai kwrwing tongni takhuk no songmani rok nungoi mano hambai esun.